Dagiti Proverbio 25. Dagitoy pay dagiti nainsiriban a sao ni Solomon. Kinopia dagiti tattao iti pangukoman ni Ezekias nga ari ti Juda. Dawatentayo iti Dios kadagiti ilimlimedna. Raementayo met dagiti ari gapu kadagiti ilawlawagda. Ditay ammo ti pampanunoten ti ari, ta nangato a kas iti langit wenno nauneg a kas iti taaw. No naikkaten ti rituer ti pirak, mabalin ti mammanday ti mangpartuat ti maysa a banag a napintas. Papanawem dagiti dakes a mamagbaga ti ari, ket agdinnamagto ti kinalinteg iti pagarianna. No dumatagka iti sangoanan ti ari, dika agpammarang a kasla importante a tao. Nasaysayaat a maibaga kenka nga akmem ti nangatngato a saad, ngem ti maibaga kenka nga itedmo ti saadmo iti tao a nangatngato ngem sika. Dika agdardarsudos a mangipakaammo iti pangukoman iti maipapan iti nakitam. No addanto saksi a mangpaneknek a nagriroka, dika aya maibabain? No adda saanyo a panagkinnaawatan ti kaarrubam, aglinnawagkayo, a dakayo, dakdakayo, ngem dimo ipalgak ti aniaman a palimed. Ta no kasta ti aramidem, maammoamto ti amin a dika makailemmeng iti palimed, ket dinto maikkat ti pannakaibabainmo. Ti sao ti nasayaat ti pannakayebkasna mayarig iti balitok a naimuntar iti pirak. Napatpateg ngem ti singsing a balitok wenno alahas a naaramid iti kasayaatan a balitok ti ballaag ti tao a masirib iti siasinoman a sisasagana a dumngeg. Makapabang-ar ti matalek a babaonen iti mangibaon kenkuana kas iti nalamiis a danum iti kapudot ti panagani. Mayarig ti ulep ken angin a di mangyeg iti tudo dagiti tattao nga agkari a mangted ngem dida met ited ti inkarida. Ti naanus a panangallukoy mabalin a pagrukmaen ti napinget nga isusuppiat, ket maguyugoyanna pay dagiti agtuturay. Dimo palaluan ti mangan iti diro a mangan no agsaruaka. Dika sarungkar a sarungkar iti kaarrubam, amangan no mauma ket kagurannaka. Ti pamadpadakes arigna iti natadem a kampilan, wenno pang-or wenno natirad a pana. Ti agtalek ti manglipliput a tao iti tiempo iti riribuk, mayarig iti pannangalngal babaen ti agwaliwali a ngipen wenno pannagna babaen iti nablo a saka. Mayarig iti pananguksob iti kawes ti tiempo iti lam-ek, wenno panangradrad ti sugat iti asin, ti panangkanta kadagiti naragsak a kanta iti tao a madagdagsenan. Pakanem ti kabusormo no mabisin, ken painumem no mawaw, tapno malmes iti bain, ket gunggonaannakanto iti Apo. Ti panagpardaya yegna iti pungtot, kas iti angin nga awan duadua a mangyeg iti tudo. Nasaysayaat ti agnaed iti tuktok ti balay, ngem ti makipagnaed iti asawa a managunget ken managreklamo. Ti pannakangngeg iti naimbag a damag manipud iti adayo a daga, mayarig iti nalamiis a danum no namaga ti karabukob ken mawawka. Ti naimbag a tao sumurot iti pagayatan ti managdakdakes. Ipalagipna kenka ti narugit nga ubbog wenno nasabidongan a bubon. Saan a naimbag ti mangan iti adu unay a diro, ken saan met a naimbag a gun-oden ti adu a pammadayaw.